1, 2, 3. Video yun eh. Uy. Para makita nila, maingit sila. Mainit tayo. Lalo pa kasama kayo sa inyo. Ganun pa yun. Oo, pupunta kami, oh. Anong araw na eh? Dapat fiesta eh. Ang gano'n pa rin. Naamok eh. Ay, patang naamok eh, no? Kami natalon. Layo eh. Ha? Lumapit. Wala pa rin yan. Meron. Lumalabo eh. Dito sa ido. Patali ako eh. Tatali ako sa dali, kuya. Wag na! Wag na! Para promotional, gano'n. Saido. Saido, Saido. Saido, Saido. Saido! Saido. 2, 3. Nangalay na ako, nakakalamot. Kabilan. Bisa lang, please. 1, 2, 3. Nakakangalay ah. Tara. Saido. Para sa ipin. Nakakangalay ah.